Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah, ARC Rohingya Mediar enkar. ARC torfóttun kemot asé dé Rohingya lakkán zoruri huciyari hóbor. Bangladec Kos Bazar Rohingya Refugee Camp 1-or Rohingyar hórkoti uggwar torfóttun ARC Rohingya Media mazé ekkán hóbor report diyóre aiccé. Hotá uánoré report diyóre aiccé dé, ehónor thaimor mazé Idor mouka aiccé, becá-becí thuwai hódinin lorasora ódde daházar Rohingya ókkol bazar wegérat zaite dó, garí wegérat uiththé becá-becí huciyar gorí urí zaibolla buliyóre koumor torfóttun koumor hañsé e mesejgánore foóñsaiyóre aiyér dé yó asé. Kutufalong, Baluháli, Théngháli, Jamtoli, kemp sariyánor bazar ókkolor mazé marketing goríbolla buliyóre Rohingya ókkol hoósor kinto zadde. Endilla Rohingya ókkolore thukai ókkole thiañ foicá thukai gorí féladde yíanoré yó elan gorí aiccé dé yó asé. E hotálla buli agobári toiyari loibolla buliyóre dó bazar wegérar mazé becá-becí huciyar gorí zaibolla buliyóre yó koumor torfóttun 33cán kemor Rohingyare elan goríyore aiyér dé yó asé. Bangladec Ukiyar elaka lótiyóre Teknafor bútore ehónor thaimor mazé becá-becí thukai dhahañthi ókkol bari aiccé dé yíanolla buliyóre Rohingya ókkolottún thiañ foicá ene dé thaimor mazé nizor fuaindóre honóboitta hoósor loibolla buli bazarot zadde. Endilla manúic ókkolottú dó becá-becí thukai ókkol gorí aiyér dé yíanolla buliyóre koumor hañsé koumor torfóttun elan goríyore aiyér dé yó asé. Ehónor thaimor mazé Bangladec hóde yíanor mazé cántir torolloi hókumot boni nuaiyé dé yíanolla buliyóre din din Bangladec hóde yíanor mazé dhahañthi, kidnap hóde yíanor dó thukai hóde yíano becá bari aiyér dé yíanolla buli Rohingya ókkol aza lorasora goitté becá-becí huciyar gorí gorí zaibolla buliyóre yó koumor torfóttun elan goríyore aiyér dé yó asé. Uggwá Rohingyar hórkotir torfóttun ARC Rohingya Media mazé report diyóre aiccé dé, macáb ze añí 5000 gua thiañ loiyóre bazar mazé háliya hoor kinto giyí, hoor gín añí doddora goitté goitté añár foketóttun thiañ gín ligiyói, añí ar thiañ gín loiyóre hoor gín ó loi nofaillám, thiañ gín ó wafes górot aní nofarí hoiyóre yó perecanir sáte elan goríyore aiccé. E hotálla buliyóre koumor muúntun e hotáganoré elan gorí aiyér dé, bazar wegérar mazé zaite Rohingya ókkolottún becá huciyar gorí zaibolla buliyóre dó, garí wegérat uiththé yó becá-becí huciyar gorí urí zaibolla buliyóre yó koumor murubbi ókkole kemottún kemor Rohingya ókkolore elan goríyore aiyér dé yó asé. Ehónor thaimor mazé Bangladecór elakar road ókkolor mazé yó din din thukai hóde yían óiyore aiyér dé yíanolla buli Rohingya ókkolottún huciyar gorí aza lorasora goríbolla buli elan gorí aiyér dé yíanor dó endilla Rohingyar gura fuain ókkolore yó lorasora goittó nodibólla buli bafma sára honikka fuain ókkolore lorasora goittó nodibólla buliyóre yó koumor murubbi ókkole elan gorí aiyér dé yíanor dó Idor mouka loiyóre bout Rohingyar fuain ókkol ó háñzi giyói dé asé. E hotálla buliyóre nizor fuaindóre bafmattún sibi dóri rakónnan becá zoruri dé yíanoré yó elan goríyore aiccé. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.